Dikhalento ba andalo ba umama omncinci unoba usezibizeni kakhulu na hlale ngaphambili apha ekhaya intente ezimthanda uma kakhulu zezintente ngicinga ba ubona abantu bethanda usuka babe nesidima udaku yiyo lento ayichapha kangaka ngaphambili into ezintente ezimanje ngale ntente namhlanje ngoba ndikhale into bana umama mncinci mamncinci sizidla ngezinto esinazo ngosithina uyaqonda ke nomdala sizidla ngento esinazo thina apha basazi bakulapha uyaqonda asiyoyini lo into bani sibe ngabantu abangabalapha kule ndawo iqhaqwe umgwani nebholopha uyaqonda ngoba ndifuna uba sike sishukume silichibi